Gdyby zastosować wspólny mianownik dla treści poruszonych w naszych piosenkach, można by użyć jednego słowa. Słowo to brzmi miłość. Myślę, że nikomu nie jest obce to słowo, więc będzie dużo o miłości, o różnej optyce tego uczucia. Ta piosenka jest jakby sztandarem wzywającym do kultywowania tego uczucia. W obliczu cudów wszechświata niech kwitnie w nas wieczna miłość, bo kiedy kochać przestaniesz, to jakby ciebie już nie było. Wciąż musisz być skrupulatny, by z życia nic nie zginęło, bo ktoś do życia położył cię i wielkie jest jego dzieło. Wojtek właśnie powiedział mi kochać. Tak, chciałbym teraz na scenę zaprosić naszą wisienkę na torcie, nasz okręt flagowy. Zapraszam Olę Kiełb. Myślę, że w środowisku miłośników piosenki z tak zwanej Krainy Łagodności ta osoba jest doskonale znana. Dodam do wcześniejszej zapowiedzi, że oprócz piosenek napisanych do wierszy poety Adama Ziemianina usłyszycie Państwo również autorskie piosenki Oli, Rysia i moje. I teraz będzie właśnie jedna z takich piosenek. Z ciekawością zaglądam do metaforycznej studni wypełnionej czystą wodą poezji. Odbija się Pan słońce dużo częściej niż nad Darwinem. I twarze przyjaciół. Jeszcze grajmy. Przyjaźni otworzą furtkę szalonych przygód, a wyobraźni
Załóżmy się.